Płaski i nagi kawał u goru, otoczony niskim, krwawo czerwonym murem, spiętym ciężkimi, fortecznymi wrotami. Ponad suchymi garbami ziemi sterczały długie i równe szeregi żelaznych krzyży, wyszłych jakby spod jednego odlewu. Pomiędzy nimi wypukłe, ostrym, szeleszczącym żwirem wysypane drożyny i ścieżki. Pękate sztywnej, brudno brudne od akacje. To surowe, twarde otoczenie przypomniało Kunickiemu Nickiemu zapuszczone po wsiach naszych cmentarze z suchymi wieżbami na mogiłkach, żydowskie Kirkuty, gdzie w olbrzymim stepowym zielsku sterczą krzywe kamienne tablice. Smutek żałobny na jednych, niemą martwo tej opuszczenie na drugich. Tu wstrętny ład obmierzła kultura wielkiego miasta, zda się, śmierć nawet przebrała w mundur i postawiła jako policjanta przy wrotach. Na niemieckim cmentarzu i wrona sięść. Nie zechce, przerwał mu myśl Borowski, przysiadłszy się do niego na ławkę. Twardemu życiu, twarda śmierć, mówił dalej, wiodąc okiem po kominach fabrycznych naokół. Nie tam na posłanie pośmiertne nie idzie. Żyjesz marnie, umrzesz marnie, zgnijesz marnie. Chrząknął i splunął gdzieś pomiędzy mogimi. Co mnie? Pod murem leżeć, korzenie cyprysu mieć w zębach czy glinę i żwirostry? Przykro tylko, że każdy musi być tam samotnym, w tym ciasnym pudełku. Człowiek nierad sam gnije. Im bardziej go robaki toczą. To straszna rzecz, jak my wtedy potrzebujemy sympatii. Kunicki zrobił grymas nieokreślony i spojrzał mu bystro w oczy. – Pan musisz mnie mieć za wielkiego łotra – zagadnął nagle Borowski. Kunicki parsknął śmiechem. – Filozofowanie pańskie nie przeraziło mnie jeszcze tak dalece, a co do łotrostwa – słucham chętnie – a ja pana mam za dziecko. Proszę? Pan tym mądrzej, tym wymowniej mówi, słuchacz mniej pana rozumie i więcej się przed nim korzy. U pana we wszystkim jeszcze taki siak, a zawsze szaro, nudno i nadęto. U pana te doktryny, filozofie, morały, a u mnie psie, podłe, zobacze życie. Zakończył niespodziewanym okrzykiem. A miało być inaczej. Mówił potem w zadumie. Ojciec mój aktorem był. No? Tak jest. Artystą był. I dobrze mu się pod koniec działo. Miał takich, co pożyczali pieniądze i takich, co prezenty dawali. Pamiętam, pieniędzy mi w kieszeniach dzwonił. A ciebie, mawiał, do tej budy na scenę niby nie puszczę. Ty się i Temperamentu nie masz. We mnie, bo ojciec żadnej cechy nie spostrzegał. Człowieka nie widział. Tylko cenzurki i stopnie dobre chwalił. Do książki kijem, ręką i nogą zapędzała. Przy rozmowie z obcymi zawsze drwił ze mnie i lekceważył. Umiał nieznakomicie naśladować i odstawiał, jak się do kobiet zawieram. To jest. Jak się przeginam, kryguję, włosy dłonią przygładzam i równocześnie rozmówkę wszczynam z aktorkami, co do ojca zachodziły. A na złość staremu mnie kobiety bardziej lubiły niż jego. Starego bo za podbródek szczypały, szczutki mu w nos dawały, a do mnie uśmiechały się miło, inteligentnie i tę rączkę białą z trzema odciskami deseniu. Wprost spod rękawiczki miękką i wilgotną podawały mi na ciepło. Po chłopczyku, w rączkę, mówił tym życzliwym uśmiechem. Całowałem, A kiedy poszły tą w książkę nosem, stukał i myślałem nie o nich, bo on w zakłopotaniu twarzy dobrze nie rozejrzał, ale o tej rączce białej a stary doglądał książek, na których się nie rozumiał i do pracy zapędzał. Ty się do łaciny lansuj, nie do facetek. Kuj, kuj, będziesz sędzią, profesorem, idiotą. Póki mi tylko kobiece rączki w rękawiczkach i nóżki w pantofelkach po głowie chodziły. Źle było. Pałki do domu znosiłem, a stary kloł. Wszystko zmieniło się nagle... Niespodzianie, gdym książki, gdym powieści do rąk wziął, smutny się stałem, dziwaczny, kapryśny. Zapamiętywałem się po kątach i, wolno wierzyć lub nie, pisywałem wiersze na okładkach. Z łaciną nawet ulżyło, mimo że więcej nie pracowałem. Tu w głowie ruch się wszczął nagły, życie się zbudziło, świat przede mną stanął. Niepokój się zbudził jakiś. W oczach blask się zaświecił, czoło się wyświetliło, głos głębiej z piersi się dobywał, echo w sobie miał i falował jak organy, gdym się w mowie zapalił. Stary na śpiew mnie próbował. Powinieneś, powiada, co dzień mnie po łapach całować, żem cię takim zrobił. Kapitał masz tu, mówił, ciągnąc mnie za gardło. Grdyka jak u wołu, zainteresował się mną. W kąpieli nawet obejrzał i wtedy aż nogą mnie kopnął i śmiał się zadowolony. Takich miej, mówił. Żenić to się żeń z kamienicznicą, ale dzieci mi gdzie indziej. A gdym na niego podejrzliwie spojrzał, to się żachnął i pchnął mnie do lustra. Chcesz legitymacji? Masz legitymację. Daj swoim dzieciom taką. I wierzą mnie w piersi. Ech, u z piersi jak ze dzwonu. Echo idzie. Temperamentu tylko szelma nie ma. Tego dnia obchodził mnie jak wilk. Podpatrywał, przeglądał. Wreszcie zaszedł nieraz z tyłu i położył na książkę jakiś portret. Masz legitymację. Z obrazu na stole uśmiechała się do mnie twarz młodej kobiety. Więc to. Znaczy. Matka? Ja bym dotychczas nic o niej nie wiedział. Nie. To była kobieta. Młoda, piękna. Jedna z tych, co w kształty jeszcze nieobleczone, już w myślach mych żyły. I ten jej uśmiech dziwny. Powiedzieć, chce coś. Uśmiecha się, a czuć, że chłodne, zimne słowo rzuci. I te usta, miękkie, te oczy, oczy żywe, mówiące, a jednak matka. Powstałem szybko z miejsca i onieśmielony odstąpiłem na bok. Więc to ty mnie rodziłaś? pytam z daleka. Powiedz, kim byłaś, coś cierpiała, Wszak to ja jestem twym cierpieniem, ja, twym bólem w uśmiechu, twym płomieniem w oczach twą zadumą na czole, stary cię mój porzucił, czy też biedna ty, a jednak dumna? Jak można będąc matką, mieć takie oczy, matka? Późno uczyć się muszę treści tego dźwięku, późno przychodzisz, bardzo późno przychodzisz. I przestań się tak uśmiechać, bo ja chcę ciebie, matko, powitać. Staremu portretu nie oddałem, zawiesiłem go sobie pod krzyżem nad łóżkiem i przeżywałem ciężkie dni. Na wszystkie me myśli, smutki i marzenia dawniej samotne, patrzyła teraz ta twarz z uśmiechem wciąż dla mnie niezrozumiałym, z tak dziwnie niepokojącym uśmiechem: Kto mnie ogrzeje? Kto mnie poprowadzi? Jestem jako kwiat polny na Twojej mogile. Zdepcą mnie ludzie matko i tak modląc się do niej po nocach wonną paliłem jej mirę, mych pierwszych młodzieńczych mych czystych uczuć ofiary a ta jej twarz na obrazie wchłonęła w siebie wszystko, co miał w piersiach w jej rysy spłynęły, zlały się i stopiły wszystkie me pragnienia ta twarz stała się dziwnym widocznym ich kształtem Zagadkowym symbolem matki, życia, kobiety, sztuki. Skulony w łóżku, zgięty, w sobie zebrany, wchłaniałem w siebie ten haszysz upojeń, a z tego patrzenia krew mi w skroniach młotem kuła. Ani takiego jasnego, przejrzystego czoła, ani takich oczu przyczajonych za rzęsami, takich oczu całujących, ani takich ust mądrych takiego owalu twarzy smutnego ani szyi tak giętkiej ani piersi tak rzeźbionych i dyszących tego nigdy ani przedtem ani potem nie widziałem i ten uśmiech uśmiech co do siebie siłą fatum przyciąga i mrozi raz jeden pamiętam Wiersz dopiero co napisałem i leżałem na łóżku w tumanie odurzenia. Jakiś nagły, potężny napływ uczucia łzy na policzki wyrzucił i zagardło ścisnął. Porwałem się na nogi i do tych ust uśmiechniętych, do obrazu matki pod rozciągniętymi ramionami krzyża przylgnąłem gorącymi wargami. Kocham Cię. I tak mi Bóg na wstępie życia grozą grzechu kazirodczej myśli piersi zdławił. Czyniłem pokutę, leżałem krzyżem, a wyobraźni mej wytęskniony przeze mnie świat w wirze szalonym zatańczył. Jakiś dziki pętł piorów po krwalej nocy, jakieś ostre chichoty czarownic, jakiś szalony natłuk ciemnych obrazów w płomieniach błyskawic, grzmoty przekleństwa. I w proch padająca serdeczna pokuta i korowody taneczne nagich kobiet. zaś zaśpisałem, a jednak. Czemuś ty, czemuś ty odeszła? Wyżej bym latał, ptak młody, z dłoni twojej piłbym może nektar wieczności, podpatrzył raz te dziwne nabożeństwa ojciec. Obraz zdjął ze ściany. Spojrzał na mnie ostro i chmurnie. Wreszcie splunął i wyszedł. W dusze mi tym napluł. Jezus, Maryja, myślałem, czyżbym ja dzisiaj był już potworny? Dogoniłem starego i wczepiłem mu się oburącz w ramiona: Czy ty nie widzisz, ojciec, co się ze mną dzieje? Czy ty nie widzisz, że ja się już ocknął z dzieciństwa, że mnie życie lada chwila w swój wir porwie? – Wściekłeś się? – pyta stary z flegmu. – Słuchaj, jeśli mnie życie w samym zaraniu gdzieś w kanały rzuci, ty będziesz temu winien, bo patrząc na mnie jak na dziecko, nie widzisz mnie wcale. – Spoważniał stary. Zapalił spokojnie papierosa, ujął mnie za rękę i zaciągnął przed fotel. Usiadł, kilka kłębów dymu wypuścił i tę swoją twarz aktora, wielką, nagą, i jak płótno na wietrze ruchliwą ułożył w jakiś grymas powagi, który mi się nie podobał. Pod tym grymasem czaiła się ironia. Byłeś już? Pytanie by poważnie. Gdzie? Szerokim ruchem ręki wskazał gdzieś na miasto, na ulicę. Rzachnąłem się. Bo przecież taka jest ta wasza pierwsza tragedia. Śmieszne smyki. Wstał i ujął mnie za ucho. Chłopaczysko, wyrosł jak byczek, ale głupi, ale nie mrawy, skoro myśleć o sobie nie umie. Mnie tego nie potrzeba. Nie? huknął mi basem tuż nad samym uchem i skrzywił się z niesmakiem. A czego ci trzeba? zamyśliłem się. Nie byłem przygotowany na to proste pytanie. Życia. Rzekłem z wahaniem i po długim namyśle. Stary rozkraczył nogi, wtłoczył ręce do kieszeni. Po chwili, a ile to kosztuje? Sięgnął po portmonetkę. Masz rubla i poszedł precz, boś głupi. Stoję na miejscu i w niedołężnym zaprzeczaniu poruszam głową. Nie znajduję teraz najprostszych słów dla tych myśli co takim wirem krążyły mi co wieczór po głowie. – Wyjęzycz, że się wystękaj! – przedrzeźnia stary. – Mów coś za jeden! – Mnie potrzeba opory. We wszystkim, co myślę i czuję, musi być jakaś luka, z którą żyć nie można. A może brak mi tylko... Przycisnąłem ręce do piersi. Kochania, zadeklamował Stary i podniósł białka na sufit. Jakiś ty niebotycznie sentymentalny. Widzisz, ja mam za dużo pragnień w głowie, a za mało wagi w sercu i czuję, że to jest źle. Puść mnie, wybuchnąłem nagle, chwytając go za rękę. Puść mnie od siebie. Dokąd? Gdzie bądź, w świat pójdę? Odpowiadam ponuro. Po co? Stary poczerwieniał już ze złości. Przeznaczenia swego szukać. I co ty znajdziesz, durniu? Westchnąłem tak głęboko, że mi się zdawało, iż mi chyba serce spod żeber wyskoczy. Ciągnie, rady sobie dać nie umiem, bo ty nie wiesz wcale. Wołam, czując gorące wypieki na policzkach. Ty nie wiesz wcale, ile ja sił w piersiach czuję. I czym ty mnie częstujesz? Daj mi najpiękniejsze kobiety, powiem. Tylko tyle? Daj mi bogactwa, powiem. Mało. Wywróż mi szczęście, zawołam. Nie dbam o to. Obiecuj tryumf, sławę, władzę. Ja będę wołał. Mało, mało. Bo dla moich wielkich chęci nie może być nazwy bo wszystko, co określone, zmrozi je tylko. Ale gdy mnie natomiast na bok weźmiesz i szeptem powiesz – synu, czeka na ciebie gdzieś coś wielkiego, coś, co… – Basta! – trzasnął ojciec jak biczem. – Bo się udławisz frazesami. Wiesz ty, co to wszystko znaczy? Dokąd cię to pociągnie? – Nie wiem. Mówię, szarpiąc palce, aż w stawach trzeszczało. Nie wiem. Aktorem chcesz być. Wyrzucił stary przez zęby wraz z wielką chmurą dymu od papierosa. Po kilku miesiącach byłem już w teatrze. Ale stary wystąpił. Ja, mówił, ze smarkaczami rywalizować nie będę. I dobrze się stało. To wszystko ze środka znalazło gdzieś ujście precz z duszy, precz z krwi, z myśli, z nerwów. Rzucałem się na scenie jak piskoż, darłem się jak sroka, huczałem jak wicher. W sercu wciąż jeszcze była pustka. Powodzenia to oczywiście nie wróżyło. Stary był zły, gryzł się i martwił. Opętać, opętać szelme wołał. Ocet niech chłyka właźni niech odmięknie. Ojciec przysłał mi na scenę wieniec, sam ojciec, potem wyprawili kolację. Stary się upił i klął na czym świat stoi. Wołał, że mu go podpatrzył. Okradł, zmałpował, głupio zmałpował, że dawniej publiczność była mądrzejsza że na tę blagę cichej afektacji, na tę czuciowość w grze brały się tylko histeryczki, że dawniej było więcej męskiej tężyzny w grze aktorów. W końcu skusił się do nieprzytomności i walił pięścią w stół i ryczał ku cieszy aktorów. Dacie wiarę, ta małpa kochał się w porzecie własnej matki. A ja puściznę po obu wziąłem. Po tamtej na obrazie spod krzyża, co była świadkiem i kochanką pierwszych moich marzeń. I kim ona była? Mówili mi ludzie, że uciekła kiedyś od ojca. Jakie ja promienie duszy i jakie trucizny w spadku po niej otrzymałem. Jej uśmiech, dziś dopiero to widzę, nie był uśmiechem matki. Takim chłodem, niedbałego uśmiechu wabi ku sobie piękna kobieta. Tak nęci życie, takim uśmiechem przykuwa do siebie sztuka. Do chłopięcych moich marzeń uśmiechał się spod ramion krzyża sfinks życia, a ja, rwąc się do życia, wycisnąłem mu na ustach gorący pocałunek. Ten uśmiech Wgryzło mi się w oczy, wsiąkło w duszę na zawsze. Ten pocałunek został mi chyba na wargach. Może dlatego myślałem, pocałowanie ust moich zabija. Może dlatego tamta w grobie legła. A potem wziąłem ciężki jak kamień spadek pod tej drugiej, smutnej, zdradzonej, Zagadkowej wówczas dla mnie, dziś jeszcze niezrozumiałej, a już nieżywej. I zjawił się ból. Ból. Co ciężą na każdej myśli, drgał w głosie, odbijał się w ruchach i tu na piersiach tłoczył. Ból, co rojem jadowitym pierwszy owoc doświadczenia życiowego osiadał, by na nim nasiona złego złożyć. Liszki się lęgły z tych nasion, miąższem cierpień się żywiły, by się gdzieś potem w motyla sztuki przepoczwarzyć. Ból taki smutny i bezbronny, że pozwalał chorej wyobraźni rzucać mnie w jakieś zawrotne koła gorączkowych rojeń, w których myśl się gubiła, życie więdło. Jak pijak. Miałem wódkę i smutek. Smutek i wódkę. Z wódki łzy w pieszczotach, w uściskach, w szale z pierwszą lepszą, co mi na piersiach zwisła. Dziwiłem się, czemu ma usta świeże i ciepłe, a nie twarde, sine i obrzękłe. Czemu oczu nie ma matowych, szlamowatych i żółtych, sztywno na pół przymkniętych powiek. A smutek był moją trzeźwością. Nie grałem. Zgrywałem się na scenie. Kiedy czyjś żal w duszę przejął, tom w oczach ludzi spływał krwią własną, serdeczną. Gdym się cudzą rozpaczą przepoił, rzucałem im kawałkami coś ze swego serca, z głowy, z duszy. Precz na zawsze. Wiedząc, że... To do mnie już nigdy nie wróci, że jutro dam mniej niż dzisiaj, że za rok już w sobie nic nie znajdę. Ojciec słał wieńce na scenę. Sam ojciec chodził to do krzeseł, to do lóż na galerię, rzucał się, klaskał, wymyślał publiczności od kanali, a ja na scenie już tylko żyłem. W życiu byłem gnuśny, opieszały, tępy. I nie miałem już nic w myślach, tylko kobiety. Kobiety. Wtedy poznałem ją. 12 września ją zochnę. Żonę. Mówię staremu tak i tak żenić, bo się chcemy. Weź, powiada, sprowadź. Bodajby dzisiaj i ożeń się. Nie wstydź się skromny młodzieńcze. Jeżeli mówię mu na ślubie uczciwych ludzi, choć jedna świeca więcej się pali i ten chcę mieć zapaloną: Nie tknę, nie ruszę w przódy. Ciało przy niej pokory czuje, a dusza w płaczu się zrywa, marząc o szczęściu. Ojciec skrzywił się strasznie, wydał wargi i zaśpiewał przez nos osioł jesteś. Słyszeć o tym nie chciał. Dokuczał za moimi plecami jakieś czarne intrygi i wyczyniał. Uwziąłem się na złość staremu. Wystąpiłem z budy i zamieszkałem sam. Słyszę, chcę moją rolę brać. Ogłasza się na afiszach, sprawił sobie nowe ubranie i wałęsa się po mieście, poważny, namaszczony, łeb zadziera. Przychodzi sztuka, Cofa się przed samym spektaklem. Mówi, że stary, że kolana mu się trzęsą. Choć mu po linie chodzić przecie nie kazali, tylko grać. Po dwóch godzinach zwleka się do mnie. pijaniusieńki. Staje w drzwiach. Cylindra nie zdejmuje. Ramiona splata i mruczy coś przez nos. Stary zaczynał się już manierować na tych nosowych dźwiękach, mających wyrażać pogardę. Syn... Bąknął wtedy. Sen wystąpił, a starego wyleli. Wyleli, powtórzył. Rozwalił się na krześle i wyciągnął sztywnie nogi. Patrzył w sufit i gwizdał cierpliwie i uparcie przez godzinę całą. Ty, rzekł po godzinie. No, wyleli mruknął i znowu zaczął gwizdać Alles ist weg. Alles ist weg. Rula masz? A gdym do kieszeni sięgnął, zrobił ten swój świetny, nie do naśladowania, ledwo widoczny, a tak wymowny ruch dłonią. W tym było nie tylko daj, no daj. To mówiło w pośpiesznym, zdławionym, niedbałym tempie: Pieniędzy mi nie potrzeba, ty dasz. Wiem, ja ci ich nie oddam, ty wiesz o tym, choć na moje honorowe zapewnienia schylasz głowę. Za to cię jeszcze ani kochać, ani szanować nie potrzebuję. Ja sobą może gardzę, ale tobie nic do tego. Moje życie jest. Ale co ci do mojego życia? Chcę pić, będę pił, odgwiżdżę na to. A to wszystko, tę całą duszę człowieka, wypowiada się tuląc cztery palce dłoni i puszczając jakiś mały, przelotny promyk po twarzy. Jaki? Tego ani opisać ani naśladować niepodobna. To Bóg daje. Nazywa się to talentem aktora. A człowiek, który to licho posiada, będzie miał nieraz. Przy wielkim sercu Chrystusa niskie instynkty zwierzęcia i całą marność człowieka w sobie. Takie szczęścia nie zazna i zaznać nie może. Jest w tym i ludzka zemsta i Boża kara. Zastąpiłem starą drogę przy drzwiach. Siskam sobie dłoń, palcami trzaskam, wargi gryzę, bo nie wiedział, czy wywleczę, czy dobiję. Wreszcie powiedziałem: Ojciec, może, może bym ja zagrał za ciebie. Chciał mi się na szyję rzucić, ale zatrzymał ręce na mych ramionach, potem wsadził je do kieszeni, wydął usta i rzekł protekcyjnie: Spróbuj. Zaprowadził mnie do restauracji i za mojego rubla zafundował mi piwa. Zaczynałem żałować wczorajszych postanowień. Rozgłos aktora? Przy tym mimo woli myśleć trzeba o młodych pędrakach ze szkoły, zaczynających już szukać emocji. O entuzjazmujących się żydkach z kantoru o fryzjerach, którzy z galerii przez pisemka brukowe spoufalają się z aktorami wreszcie o tych tabunach wyrostków nie wiadomo skąd wałęsających się wieczorami przed teatrem a poza tym dziennikarze zbyt gadatliwi mecenasi zbyt milczący oraz kilku grubych panów czytających o nas przy rannej kawie dlatego tylko, że reporter i redaktor jego gazety nie mieli prócz o wypadkach miejskich absolutnie nic więcej do powiedzenia i to staremu dusze w szmaty potargało Trzymać się tego płotu i zgnić razem z nim, dać w ofierze życie całe? Skromne to powołanie. Za mała rurka. I temu dać jeszcze w ofierze ją? Zochnę. Dziwna rzecz: ilekroć o niej wspomnę, tuman zapomnienia przysłania mi świat natychmiast. Nie widzę, nie słyszę nic. Ją czuję. Jej twarzyczka jasna, łagodna, spojrzenie bezbronne, i ta dobroć wielka, co z jej oczu na duszę mi się kładzie. Rozbrajają mnie słodkim, cichym, dziękczynnym marzeniem. Modlę się do jej włosów, do poruszania dłonią, do okrągłego ruchu ramion. I widzę tak znakomicie, widzę. Dość na przykład, by przebiegłszy przez pokój, przysiadła na krześle, a stawała się tak zamkniętą w kształtach, tak skończoną w ruchu, tak doskonałą w każdej linii, że jej skromne suknie wydawały się jedną falą miękkiego jedwabiu, opływającą posłusznie swobodny układ jej ciała, a przy tym ta przez uśmiech przebijająca nieświadomość swego wdzięku. To piętno każdego arcydzieła, spokój, dumny, spokój życia. Otaczało ją coś niewidzialnego, czułem to za każdym zbliżeniem, brała miłość, obejmowała ją ramionami i całowała uśmiechniętą w czoło tyś do kochania stworzona. Tamte wszystkie, kochanki, żony, przyjaciółki, zżywają się z naszą myślą, z przyzwyczajeniem, powszednieją. Ich się potem właściwie nie ogląda, nie spostrzega. Czuje się tylko ich obecność. W oczach ma się je takimi, jak na mnie pierwszy błysk miłości w pamięć rzucił. Ja przez oczy tak wchłonąłem ją w siebie, takem ciało. Własny nią przekoił, że gdy na chwilę zapomnę, Ocknę się wnet w przestrachu, jakbym duszę własną zgubił. I szuka niespokojnie i znowu zobaczę, Zdziwię się i znów pokocham, I do nieobecnej znowuż zatęsknię, A po uśmiechniętej szczęściem twarzy łzy gradem się leją, Siedzę, zapatrzony gdzieś w przestrzeń, widzę ją i modlę się do niej wspomnieniem. Nie tknę cię. Nie ruszę, święta ty moja. obietnicą spokoju, wytchnienia, szczęścia. Przy tobie odrodzę się człowiekiem, odmłodnieję uczuciem, odetchnę świeżością twoich marzeń, ukoję pragnienie pachnącą rosą twego ciała. Nie ruszę, święta ty moja. Podaj twarzyczkę twą ciepłą do mej twarzy przytul. Ogrzej wyziębłą twym pierwszym rumieńcem, wypieść świeżym puchem twych policzków. Nie bój się. W dłonie obie ujmę, widokiem się nasycę, wypieszczę, wycałuję, w pamięci zapiszę. Pokaż twą lękliwego ptaka szyję, pokaż dziecko. Wycałuję tylko. Nie bój się. Zochna. Nie bój się. Nie. Nie tknę, nie ruszę. Święta ty moja. Obietnica spokoju, wytchnienia i szczęścia. Widokiem się tylko nasycę. Wypieszczę, wycałuję. W pamięci zapiszę. A zochna szeptała. Mój, mój. I kryła się twarzą na mych piersiach. Kaprysić mi dzieciak poczynał. Wydyma wargi i puszy się. Rączki w hołdach chowa. Przyciąga się leniwie i pada na kanapę. Każe sobie znosić czekoladek słodyczy, ale jeść nie chce. Wyrzuca wszystko, że niedobre. Myślałbyś, że lada chwila zmęczy się i zaśnie. Rozrzucona niedbale na otomanie. Lecz oto zrywa się, pokazała mi czubek języka, zakręciła się napięcie, pięcie, zaszeleściła suknią i uciekła. Paskudny! Wołała na odlocie, a za chwilę znów powróci. Czasami się zapamiętywa. Zochna! Uśmiecha się miękko, ciepło. A szyję ku mnie wyciąga. O mnie myśli dobra zochna. Wiesz, mówi. Wiesz, ładuchna? Aż mi dziwno. Ja się Ciebie wcale, ale to wcale nie boję. Przecież to Ty, myślę, Ty. Ty. Chodź. Pocałuj. Tutaj. I tu. Jeszcze. Och, Boże, jakbym ja Cię gryzła, ale ja niedobra jestem. I znów dumna, rozważa, czoło marszczy. Mąż. Pociesza się wnet pieszczotliwie i siada mi na kolanach. Siedzę jak w odrętwieniu i wspominam. Bez końca wspominam, tęsknię, czasami silniej to we mnie uderzy. Zosi drobne rączki, jakby mi głowę wtedy ściskały, zrywam się, otrząsam, posyłam powódkę, grzęznę w dymie od papierosów. Powoli zaczynam odżywać myślę. Tęsknota? To jest uczucie dla zwierząt w menażerii. Ja tej trucizny jeszcze nie znałem. Mnie wszystko w porę przychodziło, nie nauczyłem się czekać. Tęsknota. To duszne, wilgotne, zatrute powietrze. Nim umieją oddychać tylko marzyciele. Ten żar suszy przede wszystkim najbardziej subtelne kwiaty, uczucia, wspomnienia. W końcu nie ma czego wspominać. Z braku chęci silnych, tylko tęsknota pozostała. Wydaje się człowiekowi z przyzwyczajenia do. Ciasnego kółka swych myśli, że czegoś pragnie, i ta uda dobija go do reszty. To tragedia marzyciela, dramat idealisty, farsa ascety. Piję wódkę, myśl biegnie, płynie, ponosi. Chodzę po pokoju, mówię ze sobą, deklamuję głośno. Marzenia. Marzenia obwisłe i bezwładne, na wypalonym gruncie tęsknoty, tracą i one swe syte rozkoszą miękkie uczuciem barwy. Póki jeżar w popiół pamiątek nie rozsypie, wsysają chciwie rosę z najgłębszych zakątków duszy, z diablej orki i anielskiego zasiewu wiatr się zaśmieje, obfite żniwo zbierze ludzka niechęć, pokłosie choroba zagarnie, a dziedzictwo wciąż jeszcze bogatego gruntu obejmie śmierć. Awe, przyjdź, ja i tak na śmierć skazany jestem, bom się na miedziane grosze chwilowych powodzeń rozmieniał i rozdał doszczętnie, bo tęsknota mnie wreszcie żre i pali.